Kanta ka. Incy Wincy Spider and a water spout. Dun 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 dun. Kanta ka. Ano kakain mo? Paano nguso? O, wag kang aakyat. Paano nguso? Mahulog. J.E. Ba't nakasmile ka? Siyempre. Pipicture lang kita. O, sige, smile ka. Smile! Labas dila. Palakihin mo ilong mo. Amoy mo yung kilikili. Amoy. Ano amoy? Paano papogi? Papogi ka. Labas mo yung titi mo. Titi, dali. Papa. Pipicture natin titi mo. Oh, labas na pa. Paa. Ano yung stop? Ano yung stop? Papa. Ano yung abre? Go? Abre. Open. Open. Swiper, no swiping. Swiping na swiping. Swiping. Swiping man. Lalo ako swiping mo yayay. Punpin. Punpin. Ano pangalan mo? Punpin. Ano pangalan mo? Punpin. Uy! Punpin. Huy! Ano pangalan mo? Di ibala. Ano? Ibala. J. Balya. J.E. Di ibala. Sabalya. Di ibala. Ano pangalan ni Nene? Di ibala. Ano pangalan ni Mami? Di Brenda. Ano pangalan ni Daddy? Di Ben. Ano pangalan ni Yayay? Ito yayay. Ano pangalan ni Mama? Bing. Ano pangalan ni Tatay? Eduardo. Tatay. Hos-hos. Ano Ano- mo? Wag ganyan. Ano pangalan ni Nanay? Linda. Ano pangalan ni Papa? Michael. Ano pangalan ni Tita Bane? Tita Bani. Vanessa. Vanessa. Ano pangalan ni Tito Yayay? Ni Tito Bong. Tombong. Tumbong. Ano ginagawa mo? Parang titi. Hindi ko makontento. Tadan! Daan ako. Tadan! Tadan! Tan, tan.